Kæru kandidatar, ágæta starfsfólk Háskólans á Akureyri. Ég heiti Vigdís Stiljá. Ég fyrirverandi stúdent hér við Háskólan á Akureyri og fæ að fylgja ykkur í gegnum þessa athöfn hér í dag. Það mér sönn ánægja að bjóða ykkur hjartanlega velkomin á brautskráningu kandidata úr grunnnámi, úr heilbrigðisvísindasviði og viðskipta og raunvísindasviði frá Háskólanum á Akureyri 2021. Brautskráning kandidata úr grunnnámi tvískipt í ár út af svolitlu, en við látum það ekkert að okkur fá og fögnum því að fá að koma saman, þó að einhverjir séu kannski svolítið ryðgaðir í félagsferðninni. Fallegir tónar strengjakvartetts tók á mót okkur við inngangin. Strengjakvartettin skipa Marteinn Ingvason á fiðlu, Diljá Finnsdóttir á fiðlu, Eydís S. Úlfarsdóttir á víólu og Ásdís Arnardóttir á fiðlu. Við pössum öll upp á sóttvarnir. Í sætum ber okkur skylda að bera grímu, en leið og við getum tryggt metra fjarlægð okkur óhætt að láta grímurnar falla. En nóg af þessu, við mér samankomin til að fagna. Fagna brautskráningu kandidata úr grunnnámi á heilbrigðisvísindasviði og viðskipta og raunvísindasviði. Það komið að þessu. Eftir blóð, svita og tár. Ég byggði ykkur vinslega að slökkva á farsímum, setja með sætisbök og borð fyrir framan ykkur í uppréttri stöðu og veita því athygli að ljósmyndari á vegum HA mun sjáum að mynda hvern og einn kandidat og ljósmyndirnar verða svo aðgengilegar á internetinu ykkur að kostnaðarlausu. Dagskráin í ár hefst á því að Eyjólfur Guðmundsson, rektor Háskólans á Akureyri, flytur ávarp en hann mun ganga inn í salinn ásamt sviðsforsetum og heiðursgesti dagsins sem Kolbrún Benediktsdóttir. Ég byggði ykkur að rísa úr sætum. Kæru kandidatar, góðir gestir, heiðursgestur, Kolbrún Benediktsdóttir, verið velkomin á háskólahátíð. Já, og þið sem heima sitið í fjarlægð út af svolli. Í dag brautskráum við 367 kandidata af þremur fræðasviðum, ýmis með diplómur eða gráður á bakkalárstigi. Við getum aðeins horft til baka árið 2020, hófst með hefðbundnum hætti á vormiseri, en þegar fréttir fóru að berast að nýrri veiru, grunaði fáa hvað framundan væri. Við eiginlega fengum að kynnast í svona með hraði. Sameiginlegur kynningadagur allra háskólana var haldin um mánaðamótin febrúar-mars. Og við sem hér vorum okkur hlakkaði ægilega mikið til. Að í fyrsta skipti, viku síðar, þið haldin sameiginlegur kynningadagur háskólana hér á Akureyri. Hér í þessum sal. Hér var allt tilbúið. Hér voru allir háskólar mættir. Hér var búið að setja upp kynningar, spjöld, búið að setja upp auglýsingar. Spennan var mikil og svo féllu tjöldin. Og við höfum eiginlega ekki hist síðan þá. Þannig að það æðislegt. Að fá að sjá ykkur hér í dag, auðliti til auðlits. Og ber okkur vonandi von betri tíð framundan. Þannig að frá að með marsmánuði
2020 og út þetta skólaár höfum við starfað meira og minna með rafrænum hætti. Þessi vetur mun vissulega vera skráður í mannkynsöguna alla sem einna verri vetur en sögunar og ekki vegna veðurfars þrátt fyrir að norðan áttir blási svolíti í dag. Það verður unnt að draga mikið lærdóm af mismandi viðbrögðum samfélaga allan heim. Hvernig þau voru undir það búin að takast á við faraldur og því miður hvers vegna samfélagum heimsins, þjóðum heimsins mistókst að vinna saman að því að lágmarka þann skaða sem heimsbyggðin nú stendur frammi fyrir. Vegna þess að samanlagt allar þjóðir heims eða miklu vitneskju sem að býr í háskólum og rannsóknaumhverfinu sem býr í þeim stofnunum og þeim við getum sagt stjórnkerfum sem við þekkjum við vissum hvað þurft að gera. Við vissum hvernig ná að takast á við svona faraldur. En í held mistókst okkur sem sést á þeim miklu áföllum sem mörg samfélög hafa orðið fyrir. Það hefði mátt koma í veg fyrir þann mannlega harmleik sem enn að gerast víðum heim. Þess vegna getum við þakka fyrir að hér á landi nutum við samtaka máttarins og við nutum faglegrar, vísindalegrar leiðbeiningar og sú niðurstaða leyfir okkur að koma saman hér í dag. Við ættum að vera þakklátt okkar stjórnvöldum fyrir að hafa vísindin þekkinguna að leiðaljósi í ákvarðanatöku faraldurinn. Kæru kandidatar, þið eru nú að ljúka námi á bakkalárstigi. Með slíku námi eru þið að öðlast grundvallar þekkingu í ykkar fagi. Sumum tilfellum erum 2-3 ára náma ræða, þar sem þið kynnist fræðasviðinu og grunnkenningum þess. Í öðrum tilfellum erum það að ræða þið öðlast starfsréttindi og eru orðin fagaðilar innan ykkar fræða. En það sem mestur skiptir að fyrir öll ykkur hefur námið opnað margar dyr. Þið getið valið fjölbreytt störf, þið getið valið búsetu, þið getið ákveðið að fara í frekara nám eða bara þess vegna ákveðið því að þið viljið skipta vettvang, pröfa eitthvað nýtt, fara að læra eitthvað allt annað. Ég hef öfundið eitthvað stórkostlega. Því að ég ekkert nema tækifæri fyrir framan ykkur. Og möguleikarnir eru óþrjótandi. Og þó COVID hafa á köflum verið strembið, stundum erfitt að sjá út úr því, að þá alveg ljóst að margar þær breytingar sem að munu verða eru að finna góða og þið með ykkar nýju þekkingu, með þau tækifæri sem við framan ykkur eru, þið hafi tækifæri til þess að nýta þetta. Og gera framtíðina betri en fortíðin hefur verið. Bara svona sem lítið dæmi, því það svolítið merkilegt fyrir okkur sem að störfum utan höfuðborgarsvæðisins, að, og ég kem til starfa 2014 sem rektor, starfaði háskólan frá 2000-2007, og það var ætið þessi upplifun að tæknin virtist ekki hafa komið á suma staði. Erfitt að fá fjarfundi, erfitt að tengjast þegar það fékkst og svo frammeis. Með kófinu urðu allir sérfræðingar. Og það gott. Því að nú staðrendin sú að við getum öll unnið með í rafrænu formi. Og það von mín að það muni halda áfram að þessum loknum. Og þið, kæru kandidatar, eru það sjálfsögðu full útskrifuð í þessum fræðum líka. Að vinna rafrænt. Og það mín von að þið sjáu tækifærin í því. Því að þið geti nú ákveðið hvar þið búið og hvar þið vinnið og það þarf alls ekki að vera sami staður. Frelsið ykkar til vals á búsetu á móti atvinnu allt annað. En það svolítið undir ykkur komið að ákveða það og segja það þegar þið farið í atvinnuvitilin. Ein lítil saga, og nú horfi ég til Katrínar sem vil alltaf ég tali styttra en ég vil sjálfur fá að gera. Ég ætla að fá lauminni einnig lítill sögu. Hún gerðist bara í þar síðustu viku.
Ég þurfti að fara á fund á Austurlandi. Fundurinn var heilsdagsfundur og svo viðburður sem var klukktíma langur daginn eftir en dálítið síðla dags. Í hefðbundum ári hefði ég flogið, tekið bílaleigubíl, flogið Reykjavík, flogið á Egilsstaði, tekið bílaleigubíl, mögulega farið tilbaka og ekki tekið þátt í seinni deginum. En í nýju formi, þá var ég bara mættur, klukkan 8 annan daginn, tók þátt í fundum, fór í stutt ferðalag kvöldið, nýtti með ferðaþjónustuna og gisti svo í Mjóafirði, stað sem ég búin að keyra framhjá í 30 ár og alltaf vilja vera á. Heimsækja. Þar var sjálfsögðu 4G netsamband, þann daginn eftir vann ég bara þar og mætti svo við burðinu næsta fyrði daginn eftir. Miklu rólegra, miklu betra og alltaf jafn tengdur. Hugsið þetta þegar kemur að ég að velja starfið ykkur. Þið þurfið ekki að taka þátt á hamstursjólinu hlaupandi alla daga. Þið getið tekið ákvörðun hvernig lífið þið lífið. Kæru kandidatar, nýtið þennan nýja heim og þessi nýju tækifæri. En sama hvað þið gerið, verið ávallt vissum að árangurna vinnu ykkar geri heiminn betri og ykkur sjálf stolt af eiginverkum. Ágætu gestir sem að fylgist með okkur úr fjarlægð. Háskólar bera mikla ábyrgð á því að stuðla að góðri og ígrundaðri umræðu oft erfið og pólitísk málefni. Háskólar verða því að vera kyndilberar umræðu sem byggir á vísindalegri þekkingu. Og þess vegna gerum við miklar kröfur til fræðafólks okkar, kröfur sem fræðafólk háskólans á Akureyri stendur fullilega undir í alþjóðlegum samanburði. En að samaskapi gerum við þá kröfur til samfélagsins, að ekki sé ráðist á persónu fræðafólks, að fræðafólks sé ekki dregið í dilka, í pólitíska dilka og umfram allt að umræðinu sé ætlað að koma okkur áfram en ekki ætlað að vera skotfæri í pólitíska skotgrafir þar sem sá hæstlætur fær áhernina. Styðjum við góða og málefnilega umræðu en forðumst að falla í grifju þeirra virku í athugasemdunum. Kæru kandidatar, starfsfólk Háskólans og Akureyri, mér ofurlagi huga þakklæti fyrir að það hafi tekist með sóttvarnaraðgerðum innan skólans að koma í veg fyrir að smit kemur upp í okkar hópi. Sóttvarnir skólans héldu og það var engin hópsýking innan skólans. Hugsum það líka í dag. Því með góðri þekkingu, samheldni og skýrum reglum tókst þetta. Allir lögðu sitt að mörkum og fyrir það ber að þakka. Og þá má ekki gleyma framlagi starfsfólk til samfélagsins í heildsinni, sérstaklega þegar að kemur að heilbrigðisþjónustu og almannavörnum. En margir starfsmenn háskólans voru virkir þáttakendur í framvarðarsveitum og mörg ykkar, kæru nemendur sem hér eruð, voru fullir þáttakendur á þessum vettvangi samhlíða ykkar námi. Ég ykkur ævarandi þakklátur og stoltur af ykkar framlagi á þessum erfiðu tíma. Fyrir COVID var mikið rætt fjórðu innbyltinguna og hvernig sjálfvirkni væðing myndi breyta heiminum á svona cirka einum áratug eða svo. Sú bylting fékk byr undir báða vængi í COVID og við munum sjá stærri samfélagsbreytingu á næsta áratug en nokkuð gat óra fyrir í raun að veru stukku við fram 10 ár. Fjárfesting í háskólalandsins nauðsynleg, svo unnt sé að tryggja það að næsta kynslóð geti tekið þátt í þessum miklu tækifærum sem framundan eru. Þeim sjálfum, ykkur sjálfum, þjóðinni allri og heiminum til heilla. Því eins og ég kom að í inngangi að ræðu minni, að þá eru rannsóknir, þekking og menntun grundvöllur að velferð og það var hvergi skýrara heldurinn í kófinu sjálf. Að þar sem við byggðum á vísindum og þekkingu, þar gátum við viðhaldið velferð einstaklingana. Þetta ekki sjálfsagt að samfélagin okkar séu eins og við höfum hér á Íslandi. Þökkum fyrir það, en verjum það. Og það gerum við með því að halda áfram að fjárfesta í menntun og þekkingu.
Það eru gríðarmikil tækifæri fyrir háskólastofnanir, framsæknar, að láta til sín taka núna. Háskólinn á Akureyri tæknilega og faglega mjög vel í stakk búin til þess að grípa þetta tækifæri og gera það að sín. Nýtum möguleikan, eflum háskólan og með því styrkjum við nærsamfélögin sem skólinn alltaf hluti af. Og við erum í fremstu röð meðal menntastofnana landsins á okkar sviðum. Uppbygging námsumhverfa líkt og nú stemt að í samvinnu við Austfirðinga með opnun útibús á Austurlandi hluti af því að veita landsmönnum öllum betra og aukið aðgengi að háskólanámi og öflugu námssamfélagi. Kæru kandidatar, því megi vera stolt af árangri ykkar hér í dag. Nemendur ætíð stoltir þegar þeir hafa lokið námi en þið megi vera sérstaklega stolt. Því það umhverfi sem þið hafa þurft að búa við einstæmi og verður vonandi ekki endurtekið. Því það ekkert sjálfsagt að ljúka náminu sínu í þeim áskorunum sem hér voru. En þá einmitt kannski gott fyrir ykkur að staldra aðeins við. Við höfum breyst. Það komið ný tækifæri. Ekki flýta ykkur of við að afla lífsins veraldlegu gæða. Það verða næg tækifæri síðar til að fjárfesta í húsnæðinu. Nú eða kaupa nýjan bíl. Það verða tækifæri síðar til að stökkva á ábyrða meira starf og fara á fullu inn í nýjan starfsferil. Gefið ykkur tíma núna. Notið tíman í að hugsa ykkur sjálf og hvað þið viljið í raun. Ekki hugsa þröngt. Hugsið þið vítt. Hvar mynduð þið vilja starfa? Að við hvað mynduð þið vilja starfa? Hvar mynduð þið vilja búa? Eða viljið þið kannski bara vera ferðast? Líkt og ég kom inn á áðan, þá hafið þið stærri tækifæri en nokkur önnur kynslóð hefur haft. Hugsið því vel þetta. Svo ég fá að lauma annari sögu. Ég sjálfur hafði aldrei ímyndað mér það þegar ég kláraði mitt háskólanám að ég myndi starfa á vettvangi tölvuleikja fyrirtækja. Og hvað þá í kjölfara því að verða rektor yfir háskóla? Við höfum ekki hugmynd hvað framtíðin býður okkur en tækifærin eru stórkostleg. Í þessu ferli veriði vissum að þið eflið ykkur sjálf þannig að þið geti verið til staðar fyrir ykkar nánustu á sama tíma og þið takið fyrstu skrefin í að byggja ykkar framtíð og starfsferil. Njótið en þjótið ekki. Því ef þið náu takti í línudansi lífsins verði ykkur allir vegir færir. Við kveðjum ykkur, þökkum verið samveru síðustu ára. Við óskum ykkur á fjölskyldum, allra heillra og innilega til hamingju. En farið nú héðan og gerði heiminn að betri stað. Takk fyrir. Þá komið að brautskráningu kandidata. Ég vil byggja ykkur að klappa aðeins í lok brautskráningar af hverri braut eða deild, en það þó sjálfsagt að klappa sérstaklega fyrir þeim sem að hljóta viðurkenningar. Fyrst brautskráir Eydís K.R. Sveinbjarnadóttir, forsetisviðsins, kandidata af heilbrigðisvísindasviði. Henni til aðstoðar Margrét Hrönn Svavarsdóttir, deildarformaður hjúkrunarfræðideildar og Sonja Stelli Gustafsdóttir, deildarformaður iðjuþjálfunarfræðideildar. Ágætu kandidatar, aðri góðu gestir, einni gestir á streymi. Það eru tímamót að brautskrást úr háskóla. Hvað þá ykkar menntun í hjúkunafræði og iðjuþjálfunafræði? En ég auðvitað ekki hlutlaus. Nýjar vonir vakna og sjálfstraustið eykst. Þið eru komin á áfangastaðinn sem þið hafið stefnt að árabil,
Loksins þessi námsáfangi komin í höfn og tími til að fagna með samnemendum, fjölskyldu og vinum. Þið eigið stundina og framtíðin ykkar, kæru kandidatar. Heilbrigðisvísindasvið Háskólans á Akureyri brautskráir skólaárið 2020-2021 samtals 127 kandidata. 25 hafa þegar verið brautskráðir í október og febrúar. Núna í júní brautskrást 102 kandidatar. Í gær brautskráði framhaldsnámsteil 25 kandidata með viðbótardiplómu á meistarastigi og 6 kandidata með meistaragráðu í heilbrigðisvísindum og 10 kandidata úr starfsréttindanámi í yfirþjálfun á meistarastigi sem við erum ákaflega stolt af. Í dag brautskrást úr grunnnámi 44 kandidata með bakkalárgráðu í hjúkrunarfræði og 17 kandidatar með bakkalárgráðu í yfirþjálfunarfræði. Það eru 228 búnir að sækja nám í hjúkrunarfræði sem munu keppa 75 pláss upp á vormisseri 2022. Fyrsti stóri árgangurinn í hjúkrunarfræði við Háskólann á Akureyri að fara upp á annað námsár næsta skólaár. Vonandi verður því viðhaldið að meiri hlutin af þeim verði klínískir hjúkrunarfræðingar. Við erum í miðjukafi við að fjölga kennurum með hjúkrunarfræðideildina og skipuleggja námið með tilliti til aukins fjölda nemenda. Heilbrigðisráðherra og menntamálaráðherra hlustuðu á hug okkar að vilja fjölga hjúkrunarnemum við Háskólann á Akureyri. Nú mikilvægt að fjárframlög til námsins standist eins og lagt hefur verið upp með, vonandi að næsta ríkisstjórn haldi vegferðinni ótrauð áfram. Vinsældir hjúkrunarmenntunar við hjúkrunarfræðideild Háskólans á Akureyri dvína ekki þrátt fyrir neikvæðar fréttir af hjúkrunarfræðingaskorti á bráðamóttöku, háskólasjúkrahússins, erfiðar aðstæður á geðdeildum eða endurtekna umræðu vinnuaðstæður og launakjör hjúkrunarfræðinga. Ungu fólki, strákum og stelpum langar til að afla sér góðrar undirstöðu menntunar fyrir mjög fjölbreyttan og oft á tíðum mjög gefandi starfsvettvang. Það mín einlæga trú að strákonum muni fjölga smám saman í hjúkrunarfræði, sérstaklega ef okkur tekst að vekja athygli þeirra á faginu. Hjúkrunarfræðideild tekur þátt í nokkrum innlendum og norrænum verkefnum að fjölga karlmönnum í hjúkrun. Dagana 25. til 27. maí síðastliðin var mikið líf og fjör hér á háskólasvæðinu þegar tekið var á móti 120 drengjum úr 9. bekkjum grunnskóla Akureyrarbæjar. Heimsóknin var liður í verkefninu Strákar og hjúkrun sem miðar að því að vekja áhuga drengja á hjúkrunarfræði, breyta staðalímundum og fjölga körlum sem leggja fyrir sig hjúkrunarstörf. Í heimsókn drengjana var boðið upp á lifandi raunhæf og skemmtilega kynningu á fjölbreyttum störfum hjúkrunarfræðinga. Það 81 búinn að sækja nám í yfirþjálfunarfræði. Það búið að breyta námi í yfirþjálfunarfræði í 3 ára BS-nám en til þess að verða yfirþjálfi þarf að taka 1 ár til viðbótar á meistarastigi til starfsréttinda. Yfirþjálfun og hugmyndafræði yfirþjálfunar að festa sig í sessi á Íslandi. Sjónaukinn árleg ráðstefna heilbrigðisvísindasviðs í maí síðastliðin var með yfirskriftinni Notendamiðuð velferðarþjónusta, fortíð, nútíð og framtíð. En hún kom vel á framfæri fræðilegri og hagnýtri nálgun yfirþjálfa innan velferðarkerfisins. Notandinn í fyrirrúmi og þar sem hugmyndafræði, ekkert mig án mín, þungamiðjan bæði í klínískri þjónustu og rannsóknum. Umræða og ígrundun co-production of knowledge eða hvernig fagfólk og notendur búa til sameiginlega þekkingu mikilvæg og brýn. Ekki síst fyrir notendur þjónustunar sem upplifa að á sig hafi ekki verið hlustað, upplifað vanvirðing og vanlíðan í tengslum við samskipti við starfsfólk, heilbrigðis og félagsþjónustu. Ráðstefnan var rafræn og þáttakan var mun meiri en undanfarin ár. Það 300 einstaklingar tóku þátt í ráðstefnunni. Það hefur sjaldan komið eins vel fram og einmitt í heimsfaraldri hversu mikilvægir heilbrigðisstarfsmenn í nútíma samfélagi.
Menntun ykkar kæru brautskráningakandidatar er verðmætt og samfélagið þarf að meta hana til launa aldrei sem fyrr. Fyrir bæði grunnmenntun svo ekki sé talað viðbótamenntun í hjúkrunarfræði og yfirþjálfunarfræði. Að þessu sögðu langar mig til að þakka kennurum og öðru samstarfsfólki fyrir framúrskarandi samstarf í vetur þegar við öll þurftum að takast á við óvenjulegar aðstæður í ljósi heimsfaraldurs. En vegna jákvæðs starfsanda að þá tókst okkur að gera okkar besta og fara á kostum. Já, eins og venjulega þó. Kennarar og starfsfólksviðsins leggja hart að sér og eiga sérstaka þakkir skilið fyrir metnaðfullt og óengjar starf í kennslu, rannsóknum og stjórnum deilda. Ála og starfsfólk heilbrigðisvísindasviðs hefur mælst úr hófi fram, þar bætist ofan á að undanfarin áratug hafa kennara verið að afla sér doktorsgráðu með vinnu. Enn mæli starfsánægja góð, samkvæmt Capacent könnun, og álagið hefur ekki náð því að bíta í ánægjuna, ekki á heilbrigðisvísindasviði. Kæru kandidata, þið eruð og verðið alltaf fulltrúar Háskólans og Akureyri hvar sem þið munu starfa. Jákvætt orðspor Háskólans mun fylgja ykkur inn í næstu tíð. Menntunin ykkar ekki bara fagmennsku sem byggir á gagnrýnni hugsun og gagnrýndri þekkingu. Hún einnig að þið hafi ræktað ykkur sjálf. Mér langar í einlægni að fara þess að leitið ykkur, kæru brautskráningarnemendur, að huga vel að heilsu ykkar og vellíðan. Það má ekki gerast að álag námsins komi í bakið á ykkur og ykkar fjölskyldum. Ég bið ykkur að fyrirbyggja það eftir bestu getu með því að setja ykkar heilsu í forgang. Rannsóknir hafa sýnt að nemendur sem vinna fulla vinnu, eru í fullu námi og eiga eigin fjölskyldur, upplifa meiri streitu í námi og eru í meiri hættu að upplifa kulnun á fyrstu árum í starfi og eru líklegri til að hætta störfum fyrstu árin eftir brautskráningu. Það má ekki gerast hjá ykkur. Það graf alvarlegt að missa heilsuna vegna kulnunar í starfi. Þess vegna bið ég ykkur að hlaða rafhlöðurnar í sumar, fara út í íslenska sumarið, hægið á ferðinu og hlúið að ykkur. Og þetta á líka við kennarana mína. Á þessum fallega og hátíðlega degi óska ég ykkur og fjölskyldum ykkar til hamingju með áfangan. Ég óska ykkur velfarnaðar í leik og í starfi. Ég veit það, Katrín, ég fór aðeins yfir tíman. Nú hefst brautskráning frá heilbrigðisvísindasviði og bið ég deildaformin að koma og aðstofa mig við afhendingu skírtina. Ég bið Margréti Hrönn Svavarsdóttur dósent, deildaformann hjúkrunarfræðideildar og Sonju Stelli Gústafsdóttur, lektor deildaformann yfirþjálfunarfræðideildar að aðstofa mig við brautskráningu. Fyrst verða brautskráði kandidatar með BS-próf í hjúkrunarfræði. Ég vil biðja þá að ganga fram og veita skírteinu sínum viðtöku. Ég les einnig upp nöfn þeirra sem ekki eru viðstaddir brautskráningu. Og eins og við segjum oft og þá hefst lesturinn. Andrea Óskarsdóttir, Anna Marín Kristjánsdóttir, Atli Dagur Sigurðsson, Auður Þorleifsdóttir, Ásta Magnhildur Sigurðardóttir, Dalla Jóhannsdóttir, til hamingju. Það byrðið aðeins að hingra, þú ert Elín Jakobína. Já. Elín Jakobína Valgerðardóttir, hlaut hæstu meðalengun 9,02 í grunnnámi á heilbrigðisvísindasviði. Og rektor mun veita henni verðlaun frá Sjúkrahúsinu Akureyri og KEA og hérna gjörðu svo vel Elín Jakobína Valgerðardóttir og innilega til hamingju. Erla Laufey Pálsdóttir, Eydís Helena Leifsdóttir, Fanney Jónasdóttir,
Fanney Viktoría Kristjónsdóttir, Fríða Sóley Hjartardóttir, Guðrún L. Sigurbjörnsdóttir Kúper, Guðrún Eydís Eyjólfsdóttir, Hafdís Sara Þórhallsdóttir, Hjördís H. Víjum Guðlóksdóttir, Hjördís E. Vilhjálmsdóttir, Hulda Sif Þórisdóttir, Íris Ósk Albertsdóttir, Jóhanna Marín Björnsdóttir, Katrín Eik Össurardóttir, Kolbrún Ósk Ísleifsdóttir, Kristjana Halldórsdóttir, Kristófer Rodríguez Svönusson, hann ekki hér, Laufey Lind Sturludóttir, Lilja Rós Sigurðardóttir, Magnfríður Ólöf Pétursdóttir, Margrét Ásta Ívarsdóttir, Margrét Ís Jemun, María Rós Sigurbjörnsdóttir, Rósa Jónsdóttir, Salvör Svava G. Gylfadóttir, Sandra Rut Pétursdóttir, Sara Stefánsdóttir, Sara Valgeirsdóttir, Sigríður Jóna Pálsdóttir, Sigríður Rósa Snorradóttir, Sigrún Torfadóttir, Sonni Norðfjörg Gunnarsdóttir, Ertu Sóley Diljá? Það býða aðeins að hingra. Sóley Diljá Stefánsdóttir hlýtur verðlaun HSN eða Heilbrigðisstofnun Norðurlands með hæstu meðalengun í samfélagshjúkrun og rektor mun afhendinni þau verðlaun. Gjörðu svo vel Sóley Diljá Stefánsdóttir. Unnur Ósk Burknadóttir, Þorbjörg Inga Ásbjarnadóttir, Þór Pétursson, Þórey Erla Erlingsdóttir. Þá lokið brautskráningu frá hjúkrunarfræðideild. Næst verða brautskráðu kandidata með BS-próf í iðjuþjálfunarfræði. Ég vil biðja þá að ganga fram og veita skírteininu sínu viðtöku. Eins og áður les ég einn upp nöfn þeirra sem ekki eru viðstattir brautskráningu. Agnes Ír Aðalsteinsdóttir, Aldís Ösp Sigurjónsdóttir, Dagbjört Birgisdóttir, Dagbjört Héðinsdóttir, Guðbjörg Matthíasdóttir, Hanna Birna Valdimarsdóttir, Ingibjörg Sólrún Indriðadóttir, Íris Harpa Hilmarsdóttir, María Haugdal Styrmisdóttir, Nína Björk Þráensdóttir, Rakel Ösp Björnsdóttir. Þú Sigfríður Alena. Sigfríður ekki hérna? Hún ekki hérna. Sigfríður Arna Pálmarsdóttir ekki hérna með okkur, en hún hlaut hæstu meðalengun í yfirþjálfadeildinni og fær verðlaun frá sjúkrahúsinu Akureyri, frá endurhæfingadeild Kristness, en við skulum klappa henni, hún örugglega að hlusta á okkur í streymi.
Sonja Finnsdóttir, Sólveig Kristín Björgólfsdóttir, Sonja Sigríður Gylfadóttir, Sóldís Fönn Jónsdóttir, Þórdís Jónsdóttir. Og við óskum þessum nemendum til hamingju og þá lokið brautskráningu frá iðjuþjálfunarfræðideildinni. Takk fyrir. Nú brautskráir Oddur Þór Vilhelmsson, forseti viðskipta og raunvísindasviðs kandidata af sviðinu. Honum til aðstoðar Auður Sigurbjörnsdóttir og Hreiðar Þór Valtísson, deildarformenn auðlindadeildar, Grétar Þór Eyþórsson, deildarformaður viðskiptadeildar og Ólafur Jónsson, verkefnastjóri tölvunarfræði HR við HA. Já, góðan daginn allsömmul, kæru kandidatar, nær og fjær að sjálfsögðu og aðri góðir gestir og áheyrendur. Já, eins og við heyrðum að þá var það núna brautskráðir kandidatar af viðskipta og raunvísindasviði. Því tilheyra tvær deildir, eins og kannski kom líka fram, það að segja viðskipta deild, sem að býður upp á nám til bakkalárgráðu í viðskiptafræði með áherslu á annars vegar stjórnun og markaðsfræði, og hins vegar stjórnun og fjármál. Og auðlindadeild, sem að býður upp á tvær námslínur á bakkalárstigi, sjávarútvegsfræði og líftækni. En viðskipta og raunvísindasvið hýsir einnig grunnnám í tölvunarfræði, tölvunarfræði við Háskólann í Reykjavík, hér á Akureyri, og það boðið upp á í samstarfi, skólana tveggja. En þeir kandidatar sem að hér hafa stundað nám sitt, hérna á Akureyri, fá sín skírteini afhent hér og mér mikil ánægja að fá að taka þátt í þeirri athöfn. Báðardeildir sviðsins bjóða einnig upp á nám á framhaldsstigi, þar sem við útskráðum eða brautskráðum í gær, að meistara á doktorsstigi. Og enn fremur að þá brautskráir viðskipta og raunvísindasvið, kandidata úr meistaranámi í haf- og strandsvæðastjórnun sem kennt við Háskólasetur Vestfjarða á Ísafirði. Í ár munu kandidatar fá brautskráningaskírteini sína afhent við hátíðlega athöfn á Hrafnseyri við Arnarfjörð þann 17. júní. Eitt af aðalsmerkjum viðskipta og raunvísindasviðs mikið og náið samstarf við aðra skóla, stofnanir og atvinnulíf. Samstarfið auðgar og eflir og breikkar það nám sem við bjóðum upp á og mér því sérlega ljúft að nota þetta tækifæri til að þakka öllum okkar ágættu samstarfsaðilum innanland sem utan fyrir ánægjulegt og árangursríkt samstarf. Ég vil einnig þakka kærlega okkar starfsfólki, kennurum, stjórnendum og starfsfólki sviðskrifstofunar fyrir að hafa tekið svona myndarlega og vel á faraldrinum. Það má sérstaklega nefna að því að okkar svið, eins og kemur fram í nafninu, kennir raunvísindi, þá erum við mikið með verklega ræfingar og rannsóknastofum og það var aðdáunarvert hvernig kennurum tókst að haga því þannig til að við gætum leifti nemendum okkar að taka þann hluta námsins svo sómi væri að í fullu samræmi við ströngustu sóttvarnareglur. Nú, kæru kandidatar, það mér mikill heiður að fá að taka þátt í brautskráningu ykkar í dag. Nám á háskólastigi ekkert áhlaupsverk, eins og við vitið. Það reynir á þolgæði, sjálfsaga, samstarfshæfni og skipulagshæfileika. Ekki síður en námsgetu. Þið megið því að vera stolt af árangrinum og af gráðunni sem þið hafið núna unnið ykkur inn. Skírteinið sem þið fáið í hendur núna hérna rétt á eftir er sönnunargagn. Ekki aðeins að þið hafið náðað tilengja ykkur þá fræðilegu þekkingu sem gráðunni fylgir.
heldur einnig að þið búið yfir þeirri skapgerðar festu og sjálfstæði sem þarf til að komast af eigin ramleiki gegnum flókið og krefjandi langtímaverkefni. Í mörgum tilfellum meðfram fjölskyldulífi, barnauppeldi og vinnu. Heiðurinn ykkar eigin og einskis annars. Hvort sem þið eru stödd hér í salnum í dag eða einhvers annars staðar og fylgist á vonandi með í streyminu, þá skuluð þið endilega gera vel við ykkur í dag. Taka ykkur tíma til að njóta. Þið eigið alveg skilið að vera svolítið montinn í dag. Nú, í dag það brautskráðir að viðskiptunum við sindið sviði, 105 kandidatar, auk 9 kandidata úr tölvunarfræði við Háskólann í Reykjavík á Akureyri. 75 útskrifast úr viðskiptadeild og 30 úr auðlindadeild. Og þá hefst bara brautskráningin. Með skýrteina afhendingunni verða veitt verðlaun fyrir bestan námsárangur í hvorri deild sviðsins, auk þess sem að KEA veitir viðurkenningu fyrir bestan námsárangur á fræðasviðinu. Fyrst verða brautskráðir kandidatar úr auðlindadeild og vil ég bjóða þeim kandidatum að koma hér upp og veita brautskráningar skýrteinum sínum viðtöku og einnig kalla ég mér til aðstoðar. Við erum með 2 deildarformin í auðlindadeild. Það eru Hreiðar Þór Valtísson og Dr. Auður Sigurbjörnsdóttir. Þau eru bæði dósentar. Og munu afhenda kandidatum skýrteini sín. Já, hefst á lesturinn, við byrjum á líftækni, kandidatar sem að hafa núna lokið bakkalárgráðu í líftækni. Birta Þórisdóttir, Dyljá Tara Pálsdóttir, Guðbjörg María Jensdóttir, Guðný Jónsdóttir, Halla Guðmundsdóttir, Hrefna H. Guðlaugardóttir, Jánis Zelme, Kolfinna Ólafsdóttir, Rakel Birta Guðnadóttir, Sigrún Hrefna Sveinsdóttir og Stefanía Reynisdóttir. Þá eru það kandidatar úr sjávarútvegsfræði. Takk fyrir þetta. Við ætluðum að klappa bara eftir alla deildina, en fínt, takk. Það er þá Aldís Mánadóttir. Arna Sif Ásgrímsdóttir, sem ekki hér í dag. Árdís Inga Höskuldsdóttir. Bylgja Hálfdánadóttir, Erlendur Ágúst Stefánsson, Gyða Birnisdóttir, Halldór Sigurðsson, Hallgrímur Þórðarson, Jón Örn Stefánsson, Karen Ósk Birgisdóttir, Pétur Veigar Karlsson, Sólon Arnar K. Edelstein, Theodór, ég vil beðið hega hingra augnablik, Theodór Óskar Þorvaldsson, en Theodór hlýtur viðurkenningu fyrir bestan námsárangur í auðlindadeild og einnig hlýtur hann viðurkenningu frá KEA fyrir hæstu meðalengun á fræðasviðinu. Vésteinn Tryggvason, Viktoría Valdís Guðrúnardóttir, sem að þá líklega ekki í dag.
Þá lokið, það ekki, úr auðlindadeild. Hvað, ég með einhverja? Æ, fyrirgefið, ég var ekki, já, því þú skerir þetta, já. Já, þetta var eitthvað ruglandi. Ég var komin í aðra töflu hérna. Ég sá orðið viðskiptafræði og þá komst ég ekki lengra. En hérna, í sem sagt, auðlindadeildin erum við líka með hérna tvöfaldagráð í viðskiptafræði og sjávarútvegsfræði. Afsækið þetta tafsýmir. Og þar erum við með Dagur Arnarsson, sem ekki hér í dag, Hrefna Gústafsdóttir. Og Rebekka Rut Ingvarsdóttir. Og Salína Valgeirsdóttir. Þá lokið afhendingu skírteina úr auðlindadeild. Nú, og þá eru verðabrautskráðir kandidatar úr viðskiptadeild og vil ég bjóða þá að ganga fram og veita skipteinum sínum viðtöku og ég vil líka kalla mér til aðstoðar professor Grétar Þór Eyþórsson sem deildarformaður viðskipta deildar og mun afhenda kandidötunum skipteini sín. Og þá hefst lesturinn. Agnesa Kriesjú sem er fjárverandi. Amelía Ósk Hjálmarsdóttir. Andrea Rós Kristjánsdóttir er líka annar staðar. Andri Viðar Hákonarsson. Angelín Sjálk er líka annar staðar. Anita Rut Aðalbjargardóttir. Anna Soffía Arnardóttir Malmqvist. Anna Lára Ólafsdóttir. Anton Friðrik Ingþórsson. Anton Gunnar Ólafsson, Arnheiður Jónsdóttir, Árni René Kalvi, Ástís Inga Viktorsdóttir, Bjarney Anna Þórsdóttir, Björg Agnarsdóttir, Bryndís Björk Barkardóttir, Dyljá Heimisdóttir, Einar Hannesson, Einhildur Ír Gunnarsdóttir, Elín Sigríður Björnsdóttir, ok, já, það lítur ekki út fyrir það, fylgist vonandi með, Emilía Staffansdóttir, Emilía Jóhannsdóttir, Eva Dís Sigrúnardóttir, Fríða Björg Jónsdóttir. Þú Guðrún, það byrja yngra augnablik. Guðrún Lárusdóttir, en hún hlýtur viðurkenningu fyrir bestan námsárangur í viðskiptadeild. Guðrún Vaka Þorvaldsdóttir, Gunnhildur Dís Gunnarsdóttir, Gunnlaugur Sveinn Hafsteinsson, Halldís Hulda Hreinsdóttir, já, til þeim. Svona, já. Heiður Björk Fossberg Óladóttir, Helena Rut Arnarsdóttir, Helga Guðmundsdóttir, Hermann Ingi Jónsson, Hrannar Bogi Jónsson, Ingi Björk B. Jóhannesdóttir, ekki hér heldur, já, og ekki heldur Ingi Björk Elín Jónsdóttir, Jakob Snær Árnarsson, svo vel. Jóhanna Sigfúrsdóttir, Jóna Valdís Benjaminsdóttir,
Karen Friðriksdóttir, Kristófer Atlason, Lilja Unnur Ágústsdóttir, Linda Smáradóttir, Margrét Hannesdóttir, Margrét Jóna Kristmundsdóttir, Margrét Silja Sigurðardóttir, Maríanna Margeirsdóttir, Nígar Kaligófa, ég vona ég hefði borðað rétt fram, takk. Nína Björg Haraldsdóttir, Óli Rafn Kristinsson, Pála Dröfn Sigurðardóttir, Ragna Hrund Friðriksdóttir, Rakel Ösp Sævarsdóttir, Rebekka Rut Sigurðardóttir, Rúnar Steinn Rúnarsson, Sara Sigurjónsdóttir, Sara Ósk Steingrímsdóttir, Sigríður Elva Elísdóttir, Sigrún Sól Jónsdóttir, Sigrún Ír Magnúsdóttir, Sigurbjörg Jenny Jónsdóttir, Sigurður Eyberg Guðlaugsson, Sigurður Einar Jónsson, Silja Dröfn Jónsdóttir, Stella Marín Guðmundsdóttir, Sunneva Ósk Þóraldsdóttir, Svava Rún Arnarsdóttir, Sveinn Andri Jóhansson, Sverrir Fossberg Steinarsson, Sæþór Olgeirsson, Telma Rós Hallsdóttir, Valdís Rún Vóge Jóhansdóttir, Valgerður Ingólfsdóttir, Þorvaldur Óskar Gunnarsson og Þórný Birgisdóttir. Og þá lokið brautskráningu úr viðskiptadeild. Og að lokum munum við þá brautskrá kandidata úr tölvunarfræði við Háskólan í Reykjavík á Akureyri. Og ég vil kalla mér til aðstoðar Ólaf Jónsson, verkefnastjóra í tölvunarfræðinni hér. Og hann mun afhenda kandidötum skírteini sín og það eru að koma, já. Hefst þá lesturinn, svona það bil núna, já. Arnar Kjartansson. Árni Björnsson. Guðmundur Sverrisson. Guðrún Helga Finnsdóttir. Guðrún Helga hlýtur einni viðurkenningu fyrir bestan námsárangur í tölvunarfræði. Reynir Freyr Hauksson. Sigurður Már Steinþórsson. Stefán S. Hallgrímsson. Tryggvi Dalmann Ólason og Valur Hólm Sigurðarsson. Og þá lokið brautskráningu úr tölvunarfræði og af sviðinu öllu. Að takast á við viðkvæm og erfið mál í réttarkerfinu eitt. Að takast á við áskoranir í einkalífinu annað.
Að finna jafnvægið og halda í gleðina á krefjandi tímum einkennir heiðursgest háskólahátíðar háskólans á Akureyri í ár. Kolbrún Benediktsdóttir, vara héraðssaksóknari, heiðursgestur og mun nú flytja heiðursávarp. Rektor, ágætu deildarforsetar, aðrir kennarar og annað starfsfólk og kæru kandidatar. Ég ætlaði reyndar að segja líka á aðrir góðu gestir en það eru auðvitað bara gestir hér í streyminu. Ég sá það í fjölmiðlum að ég var víst eini gesturinn hér í dag og það eru auðvitað mikill heiður. Og það var nú meira að tiltekið í einum fjölmiðli að nemendur mættu ekki hafa með sér aðkomufólk. Mér fannst þetta aldrei skondið. En kæru kandidatar, innilega til hamingju með áfangan. Þessi áfangi að útskrifast úr háskólanámi, hann alltaf stór. En það á kannski sérstaklega við núna þegar að stór hluti af ykkar námi fór fram á COVID-tímum með öllu því sem því fylgir, kennslu á Teams og Zoom og hvað þetta allt heitir, verknámi í uppnámi og svo framvegis. Mér heyrist nú reyndar hér í öðrum ræðum í dag að þetta gengi vonum framar hér í háskólanum Akureyri. En það mjög mikill heiður fyrir mig að fá að tala til ykkar hér í dag. Og mér finnst það í rauninni alveg ótrúlegt að hugsa til þess að það eru í tæp 16 ár síðan að ég var í ykkar sporum, ykkar stöðu og var að útskrifast sem lögfræðingur frá Háskóla Íslands. Og það eiginlega ótrúlegt hvað tíminn eftir útskrift líður einhvern veginn miklu hraðar en hann gerði áður. Allt í einu þá bara lífið byrjað, starfsframinn fer af stað, fólk fer að byggja fjölskyldu og einhvern veginn þýtur þetta allt áfram. Og þess vegna langaði mig kannski að byrja því að segja það við ykkur, og það kannski í takti það sem hefur líka komið hér fram áður, að ekki gleyma að stoppa og njóta þessa tíma sem framundan. Ekki gleyma ykkur alveg í hvers deginum, því að einhvern veginn fer allt í fimmta gír núna. En eins og ég sagði, þá þetta stór tímamót. Þið eru núna að ljúka háskólanámi í því fæi sem þið völduð ykkur. Og þið eru þá vantalega að hefja ykkar starfsferil á því sviði. Og þessi áfangi hann stór. Af því að vinnan okkar, starfið okkar, svo stór hluti af sjálfsmyndinni og því hvernig við skilgreinum okkur, hver við erum í augum annara og öllum líkindum þá eru þið núna að hefja þá vegferð. Og það getur auðvitað verið pínu ógveggjandi að standa nú allt í henni frammi fyrir því að vera orðin útskrifuð því að brautskást og eiga allt í henni að fara að vinna sjálf eða sjálfur að því að vera hjúkrunarfræðingur og auðvitaþjálfi viðskiptafræðingur, sjávarútursfræðingur eða hvað það sem þið eruð að mennta ykkur til. Og það ekkert óeðlilegt að finna kannski til smá kvíða á þessum tímamótum og spyrja sig hvort maður sé nú alveg örugglega tilbúin í þetta. En það sem skiptir máli það að þið eruð að ljúka námi þar sem ykkur hefur kenndur góður fræðilegur grunnur í ykkar fagi. Og þið hafið fengið þjálfun í góðum og réttum vinnubrögðum. Þið hafið fengið hvatningu og þjálfun í að hugsa á gagnrýninn á sjálfstæðan hátt. Og þetta náttúrulega grunnurinn sem þið komið með út í atvinnulífið og undirstaðan sem þið byggið á. En ofan á þetta verður þið að byggja. Og hérna kemur þetta til ykkar karakter, ykkar hyggjuvit og ykkar reynsla. Og núna kemur til með að reyna á ykkur. Hvernig ætlið þið að nýta ykkur þessa menntun sem þið hafið og þessa kosti sem þið hafið til að bera? Og ég hvet ykkur til að hugsa mjög vel það núna á þessum tímamótum, hvernig starfsmenn ætlið þið að vera? Hvernig samstarfsmenn, yfirmenn, undirmenn ætlið þið að vera? Hvernig ætlið þið að taka á erfiðum og krefjandi verkefnum sem þið munulendi í? Og hvernig ætlið að taka á vandamálum sem geta komið upp í samstarfi, erfiðum umbjóðundum, erfiðum viðskiptavinum, sjúklingum, nemendum? Ætlið þið að taka á þessum vandamálum eða sópa þeim undir teppið? Ætlið þið að fara undan í flæmingi eða taka slægin? Ætlið þið að vera heiðarleg og samkvæm sjálfum ykkur eða fylgja straumnum? Og þið þurfum svolítið að melta þetta á hvernig þið ætlið að takast á við þessa stöðu. Og það geta líka komið upp ýmis atriði eða atvik þar sem að þið viti kannski ekki alveg hvernig þið að taka á. Og þá svo gott að geta gripið til þjálfunarinnar, gripið til menntunarinn ykkar, þessara þjálfunar sem þið fengið í náminu, en líka að hlusta á ykkar eigin rödd og gera það sem þið vitið það rétt. En að vera líka tilbúin til þess
að viðurkenna það þegar þeir eru í vanda og þurfið aðstoð. Leita þá eftir því og þiggja góð ráð því að ekkert okkar kemur inn í nýtt starf eða nýjan starfsvettvang vitandi og kunnandi allt. Og það annað atriði sem ég langar að líka nefna við ykkur að þið muni hugsanlega gera ykkur mistök. Ykkur mun líklega verða á með einhverjum hætti. Og það ekkert óeðlegt við það. Það bara mannlegt. En það sem að mestu skiptir ekkert endilega yfirsjónin eða mistökin sem slík heldur það hvernig þið bregðist við þeim. Hvort þið reynið að fela þau, afsaka ykkur, kenna öðrum eða ætli að gangast við þeim. Viðurkenna að ykkur varða á og læra því sem miður fór. Því það nefnilega þannig að mínum vita allavega að það ekki endilega yfirsjónin eða það að ykkur varð á sem skilgreinir ykkur eða segir til og það hvernig manneskjur þið eruð, heldur það hvernig bregðist við þeim. Og fyrir mér það sterk manneskja sem gengst við mistökum, tekur á þeim fulla ábyrgð og kemur sterkara tilbaka. Og þá langar mig líka til að gefa ykkur það ráð að stefna hátt og setja sér markmið. Og þá ég ekki endilega við það að stefnan eigi alltaf að vera á það að komast á toppinn, að þína sem mest að vera með sem flesta undirmenn, alls ekki. Heldur miklu frekar það að stefna ávallt á það að gera það sem ykkur langar til, að vinna við það sem gefur ykkur gleði og lífsfyllingu og áhugavert. Það nefnilega forréttindi að vinna þannig vinnu að mann langi alltaf í vinnuna. Mann vaknar hverjum einasta morgni og langi í vinnuna. Og að maður upplifi það í lok hvers dags að maður hefur áorkað einhverju. Og við erum náttúrulega búið við þau forréttindi hér að geta haft aðgang að góðri menntun sem kostar nú ekki alveg kannski hvítun úr augunum og við getum valið okkur menntun á okkur áhugasviði. Og þess vegna segi ég, setiði markið hátt á þann veg að þið stefni alltaf á því að vera glöð í vinnunni, að líða vel í vinnunni, gera það sem ykkur finnst skemmtilegt og áhugavert. Lífið bara stutt fyrir hitt. Og ég líti á það sem mjög mikil forréttindi að gera einmitt þetta. Að vinna við það sem hefur verið minn draumur frá því að ég var í laganámi. Og það hljóma kannski sérkennilega, svona ljósi þess hvað ég geri í minni vinnu, en ég elska vinnuna mína. Og auðvitað hún oft erfið og málin sem ég sinni þau eru alltaf þung og stundum þess að óbærilega þung. En ég hef alltaf verið heppin með það að vinna með frábæru og frjóu fólki Og vinnan hefur alltaf gefið mér mjög mikið og ég upplifði það á hverjum einsta degi að gera eitthvað gagn og leggja eitthvað að mörgum. Og verkefnin þau eru fjölbreytt og ég alltaf að læra eitthvað nýtt og það skiptir alveg rosalega miklu máli. Og þetta eru svo sannlega forréttindi og alls ekki sjálfsagt en við getum öll stemt að þessu og það þetta sem ég á við þegar ég segi við ykkur stefnið hátt. En að þessu sögðu að þá það auðvitað þannig og þó að vinnan skipta okkur mjög miklu máli og sé svona stór hluti af okkar sjálfsmynd, að þá eru við ekki vinnan okkar. Og það skiptir auðvitað ekki síður mjög miklu máli að við getum skilið á milli vinnunar okkar og einkalífsins. Og sinnt okkur sjálfum og öðrum þeim hlutverkum sem við höfum að gegna, sem maki, foreldrar, dætur, synir, vinir og svo framvegis. Og þetta jafnvægi á milli vinnu og einkalífs, það getur auðvitað verið hans í flóki því við viljum jú öll standa okkur vel á öllum sviðum. En það sem hefur reynst mér mjög vel, það það eiga áhugamál sem ég sinni og gefið mér tíma í. Ég búin að stunda crossfit í mörg ár og hérna veit fátt betra til að hreinsa hugann eftir erfiðan dag í vinnuna og vinnunu og fá útrás þegar maður hefur verið að sinna erfiðum málum en að taka góða æfingu. Og fyrir suma getur þetta áhuga mál falist í einhvers konar annars konar hreyfingu eða lestri, prjóni eða hvaða sem gefur ykkur einhverja útrás og gefur ykkur gleði. Og ég segi, gefið ykkur alltaf tíma í þetta alveg sama þó að sé brjála að gera. Þetta hjálpar alltaf og skiptir gríðarlega miklu máli. Og annað gott ráð sem að góður samstarfsmaður gaf mér fyrir nokkrum árum, það það að á álagstímum þegar það mikið að gera í vinnunni þurfum að vinna fram eftir og vinna fram á kvöld og alla helgar, takið alltaf til hliðar einhver tíma sem frí. Tími sem tekin til hliðar fyrir ykkur sjálf, ykkar fjölskyldu, ykkar nánustu. Fyrir mér er sá tími lögadagar,
Ég reyni alltaf þegar það mikið að gera, mikið álagi vinnunum og það eins og segja, vinna frammettur og helgar, þá reyni ég alltaf að taka minnstakosti hluta á laugardeginum frí, það þá bara tími fyrir mig og fyrir mína fjölskyldu og það óbáslega mikilvægt að vera einhvern veginn búin að taka frá einhvern svona tíma á álagstímum sem maður ætla bara að eiga fyrir sig. Og það skiptir líka rosalega miklu máli að geta skilið á milli vinnu og einkalífs, ekki bara í orði, heldur líka borði. Þar að segja að geta raunverulega skilið vinnuna eftir í vinnunni og verið 100% til staðar fyrir fjölskylduna þegar maður í fríi. Og þetta getur líka bara verið mjög erfitt. Og stundum koma auðvitað tímar þar sem þetta svona varla hægt. En þeir tímar eiga að vera undantekningin. Og þetta bara þjálfun og eitthvað sem maður þarf meðvitað að vinna með. Því það nú einu sinni þannig að störf þau koma að fara, en fjölskyldan, vinir og heilsan okkar, það eitthvað sem við viljum haldi. En dagur í dag, hann þetta gleðidagur og ég ætla að vona að þið ætlu öll að njóta hans með ykkar fólki og ég segi bara enn og aftur innanlega til hamingju og mér finnst að þið að gefa ykkur bara öllum gott klapp á bakið. Takk fyrir mig. Hanna Birna Valdimarsdóttir, kandidat í iðjuþjálfunarfræði, mun nú flytja ávarp fyrir hönd kandidata á heilbrigðisvísindasviði. Gjörðu svo vel, Hanna Birna. Kæru kandidatar og ágæta samkoma. Ég fekk þann heiður að fá að segja nokkur orð við ykkur fyrir hönd kandidata en í dag lík ég BS-námi í yfirþjálfunarfræði við Háskólan á Akureyri. Mér langar að byrja því að óska samnefndum mínum bæði hér og heima innanlega til hamingjum í daginn. Við mögum öll vera stolt að þessum frábæra árangri sem við mögum náð. Það ekki á hverjum degi sem maður brautskráðast úr háskóla. Margt getur gerst á 3 árum. Sumt sem maður stjórnar, annað sem maður getur ekkert gert í. Eins og margir aðrir samnefndi mínir hef ég þurft að takast á við alls konar hindranir á námstímanum. Ég eignaðist mitt annað barn í miðjunáminu, glímdi við veikindi í kjölfarið og þurfti að læra að skipuleggja allt upp á nýtt. Eins og flestir vita þá fer mikill tími að ala upp börn og halda heimili. Það var því svo sannarlega krefjandi En þegar ég var loksins farin að ná tökum að því, þá var komið tíma á útskrift. Það vissulega fjölbreyttur hópur sem brautskráðast hér í dag. Kandidatar búa út allt land, sumir jafnvel lögðu land undir fót og fluttingar norður til þess að fá sem mest út úr sinni háskólareynslu og meðan aðrir letuð að duga mæti lótur. Einhverja börn og aðrir jafnvel í vinnu með háskólanámi. Þrátt fyrir búsetu og mismunandi bakgrunn náðum við að vera samheldinn hópur og náðum að tengjast mjög vel. Þetta meðal annars eitt af því þar sem stendur mest upp úr náminu mínu, þessi 3 ár sem við vörðum saman. En það ómetanleg vinátta sem mun endast lífstíð. Við höfum öll upplifað mikinn persónulega þroska sem hefur fleytt okkur langt í komandi verkefnum. Ég var alinn upp við það viðþorf að menntun sé máttur. Alla mína tíð hafa foreldrar mínir kvart okkur systur til náms. Námsliðin sjálf skipti engu máli fyrir þau. Bara það að við myndum mennt okkur. Ég fylgdist með systur mínum í námi og sá þær brautskrást og ég man stoltið sem að ég fann á brautskráningadaginn þeirra. Með það á bakveg eirað hafði ég leitað mér á námi sem að höfða til mín og á þeim tíma kynntist ég starfi yfirþjálfa og vakti það áhuga á yfirþjálfunarfræði. Tíminn í náminu hefur verið skemmtilegur, krefjandi og mikið púsluspil. Því ég mjög þakklátt fyrir möguleikan á sveigjanlegu námi. Án þess hefði þetta nám ekki verið möguleiki fyrir mig og þá örugglega við marga hérna inni og þau voru sömu spórum og ég. Háskólinn á Akureyri má því stæra sig af fjarnáminu sem þau bjóða upp á. Mér langar til að beina orðin mínum að kennurum og starfsfólki háskólans.
Fyrir hönd kandidata segi ég kæra þakkir fyrir síðustu ár. Þið eru frábærir kennarar sem að berið hag stúdenda ykkar fyrir brjósti. Við upplifum það að á okkur var hlustað og að við skiptum ykkur máli. Þið brugðust vel við fordæmalausum tímum þegar COVID fór að stríða okkur og fundu leiðir sem að virkuðu fyrir alla. Mér finnst ég verða að nefna eitt atvik þegar mér fannst verkefni ekki ganga nógu vel. Þá rætti ég við ágæta kennara hvað ég hefði gert rangt í þessu sama verkefni. Eftir samræður við þennan ágæta kennara sagði hann mér að markmiði mitt eigi ekki að vera fá sem hæstu einkunnirnar heldur njóta námsins og alls það sem hann hefur upp á bjóða. Ég mun minnast háskólaárana minna, kennara, samnemenda og háskólans Akureyri með mikilli hlýju og stolti. Hjá okkur iðþjálfunarfræði kandidötum tekum við framhaldsnám til þess að fá starfsréttindi. Kæru kandidátar, einhverjir eru á leiðin út af vinnumarkaðinn, aðrir í frekara nám, en ég óski ykkur öllum velfarnaðar bæði í leik og starfi. Ykkur eru allir vegir færir. Og munið það sem þessi ágæti kennari sagði við mig. Markmið á ekki að vera fá sem hæstu einkunnirnar heldur njóta námsins og alls það sem það hefur upp á að bjóða. Við getum túlkað þessi orð sem njóti vegferðarinnar. Árangurinn ekki það eina sem að skipti máli. Ég hveti ykkur til að taka þessi orð með ykkur inn í næsta verkefni, hvort það verið framhaldsnám, vinnumarkaðurinn eða eitthvað allt annað. Ég vil aftur nýta tæki fyrir að segja til hamingjum í daginn. Takk fyrir. Maríanna Margeirsdóttir, kandidat í viðskiptafræði, mun nú flytja ávarp fyrir hönd kandidata á viðskipta og raunvísindasviði. Gjörðu svo vel, Maríanna. Kandidatar og ákæta samkoma. Mér hlotnaði svo heiður að fá að flytja ræðu fyrir hönn kandidata á viðskipta og raunvísindasviði við brautskráninguna í dag. Ég heiti Maríanna Margeirsdóttir og í dag ég að brautskrást frá viðskiptafræði með áherslu á stjórnun og markaðsgreinar hér við háskólan. Það besta sem ég gat gert var að stökkva af stað og skrá mig í nám hér við háskólanu Akureyri fyrir lítið farin veg. Þessi námsár hafa verið afar krefjandi og lærdómsrík en mest af öllu alveg gríðarlega skemmtileg. Ég tel að ég get fyrir okkur flest sagt að þessi tími færa okkur meira heldur en bara háskólapróf. Flest öll göngum við hérna út með vinum sem við eignast og munum eiga til lífstíðar. Við sóttum okkur hagnýtan lærdóm og allar minningarnar sem við eignast bæði á erfum tímum og þeim skemmtilegu sem standa upp úr. Ég mun mæla með námi við háskóluna Akureyri því þetta framúrskarandi, sveigjanlegur og lausnamiðar háskóli. Á meðan námi mínu stóð, átta ég mig á því að ávallt eru til lausnir og að þú getur gert allt sem þið langar til á meðan viljinn fyrir hendi. Síðastliðið 1.5 ár hafa háskólinn og stúdentar þurft að leita margra lausna í kennslu og námi þegar að leysa þurfti mörg vandamálin á skömmum tíma. Ekki að ég ætla að halda langa ræðu heimsfaraldurinn, því allir orðnum vel þreyttir á honum, langa mig þó að segja, kandidatar, kennarar og stjórnendur, við stóðum okkur vel. Félagslífið í Háa frábært og eitt af því sem heilla mig við skólan. Hér nándin mikil, bæði við kennara og aðra stúdenta og allt svo persónulegt. Þú kemur hérna inn sem einstaklingur en ekki sem lítið peð sem fellur inn í fjöldan. Það eitthvað svo heillandi við það að vera partur á háskólasamfélagi. Rektor nefndi í ræðu sinni á nýnemadögunum hversu mikilvægt það væri að taka virkan þátt í félagslífinu og sé ég svo alls ekki eftir því. Það tekur á að vera í háskóla. Hann erfiður og eflaust einhver hérna inni sem voru oft á tíðum alveg að gefast upp. Margir hverjir stunda vinnu með námi, halda upp í heimili og fjölskyldu. En hérna kemur sveigjanleikinn í náminu sterkur inn
því að verið þannig námi gerir okkur kleift að sinna því á þeim tíma sem hentar hverjum og einum best. En hérna erum við. Búin. Því við gáumst ekki upp. Vinnan okkar skilaði sínu og eigum við því skilið að fagna. Við má fagna að þessum áfanga sinn og lokið. Þegar síðasta önnin gekk í garð varð ég frekar leið vegna þess að þessi tími væri að klárast og ég væri ekki að fara í skóla aftur í haust. Ég væri ekki að fara að mæta sprelmót, mæta í vísindaferðir eða það allra mikilvægasta að mæta í tíma og hitta samnemendur og kennara. Það hefur verið mikil eftirvænting eftir þessum degi og til ein vísa sem aldrei of oft kveðin. Og það að fagna skuli hverjum áfanga sem við náum í lífinu, hvort sem hann stór eða smár. Og kæru kandidatar, þetta skulum við svo sannarlega taka til okkar því þetta búið að kosta okkur blóð, svita og tár. Og merkis áfanga sem þessum ber að fagna. Við getum gleymt okkur allt og oft í því að hugsa hvar verð ég þegar námi mínu líkur eða eftir 5-10 ár. Og eigum því möguleika ná því að missa af því sem að gerast í kringum okkur í núinu, því við erum allt og einbytt á framtíðina. En það sem mig langar að segja við ykkur að lífi núna og því skal lifa, því við vitum aldrei hvað morgundagurinn ber í skauti sér. Við eigum ekki nema andartakið. Mig langar að lokum að þakka kennurum okkar, stjórnendum og starfsfólki kærlega fyrir síðustu ár. Við værum ekki hér eða væri ekki fyrir ykkur. Einnig vil ég óska samnemendum mínum innilega til hamingju með brautskráninguna því nú getum við sett X við tjekklistan okkar því þessum áfanga nú formulega lokið. Og mér langar líka að lokum að byggja ykkur að standa öll upp úr sætunum ykkar. Allir. Og við ætlum að gefa okkur eitt gott klapp. Ég þakka kærlega fyrir áfyrnina og aftur innilega til hamingju með áfangan. Góðvinir Háskólans á Akureyri munu nú veita viðurkenningar, en það Einar Brynjólfsson formaður góðvinna sem veitir þær. Með sæl. Það þarf að heimil á öllum þessum pappírum. Ágætu kandidatar, heiðurs, gestur, langt að komin áhorfendur nær og fjær, gleðilega hátíð. Góðvinir Háskólans og Akureyri eru samtök nemenda sem eru brautskráðir frá HA og annara velunara skólans. Hver sem getur orðið góðvinur HA með því að ganga í félagið. Einnig hægt að styðja við bakið á góðvinum með því að kaupa barmmerki félagsins. Upplýsingar þennan ágæta félagskap og vefverslun má finna á góðvinir.is. Góðvinir efna til endurfunda, svona þegar það hægt. Fagna útskrift og safna fjármunum í stofnfjársjóð. Góðvinir bera hag háskólans og Akureyri fyrir brjósti og síðast en ekki síst heiðra góðvinir, kandidata, sem hafa unnið óeigingjarnt starf í þágu skólans. Til dæmis með því að kynna skólan, efla félagslíf og eða sitja í hagsmunanefndum og ráðum fyrir hönd nemenda. Þetta nú í 17. skipti sem góðvinir veita þessa viðurkenningu. Þessi heiðursviðurkenning í formi nælu
úr smiðju Kristínar Petru Guðmundsdóttur, Guðsmiðs. Þessi næla eftirlíking Íslandsklukkunar, listaverks Kristins Hrafnssonar sem stendur hér á lóð háskólans. Íslandsklukkan, þessi vísar einmitt til þeirrar árvekni sem einkennir gott háskólafólk. Nú ég vil biðja rektor að vera mér til halds og trausts við afhendingu viðurkenningarinnar eins og að venju. Góðvinir veita einum kandidat af hverju fræðasviði heiðursviðurkenningu. Í ár hlýtur af heilbrigðisvísindasviði Þórey Erla Erlingsdóttir þessa viðurkenningu og af viðskipta og raunvísindasviði Guðrún Vaka Þorvaldsdóttir og ég vil biðja þær stöllur báðar að koma hingað upp. Í umsögn Þóreyju Erlu segir Þórey Erla tók við stöðu formanns Eyrar skóla árið 2018-19. Þá var hún fulltrúi heilbrigðisvísindanema í stúdentaráði sama ár. Þórey Erla lagði mikla áherslu á hagsmunabaráttu stúdenta ásamt því að sinna náminu vel. Þórey Erla umhyggjusöm og býr yfir miklum náungakærleika ásamt því að vera metnaðarfull í þeim verkefnum sem hún tekur sér fyrir hendur. Sá starfsvettangur sem hún hefur valið sér á því afar vel við hana. Í umsögn Guðrúnu Vöku segir Guðrún Vaka lét kannski ekki mikið á sér bera þegar hún hóf skólagöngu sína í háskólanum á Akureyri en hún hefur svo sannarlega blómstrað. Guðrún Vaka hefur lagt mikinn metnað í að efla félagslífið og staðið vörð hagsmuni stúdenta síðustu ár ásamt því að sinna náminu með eindæmum. Hún öflug í starfi sínu sem fjármálastjóri Reka skóla árið 2019-20 en tók svo við stöðu fjármálastjóra SHA í febrúar 2020. Hún setti framkvæmdastjórn SHA sem var starfandi á tímum heimsfaraldurs og gerði það með mikilli sæmd. Guðrún Vaka satt einnig í umhverfisráði HA síðastliðin 2 ár og hefur verið góð fyrirmynd í umhverfismálum. Ég ætla að biðja þær að koma hér upp og taka við viðurkenningum úr hendi rektors og mín og þakka ykkur kærlega fyrir og óska þeim til hamingju. Brautskráningu kandidata af heilbrigðisvísindasviði og viðskipta og raunvísindasviði nú að ljúka. Og við munum gleðjast og taka á móti kandidötum og starfsfólki annars vegar á jóðgangi heilbrigðisvísindasviðs og hins vegar á borgum heimasvæði viðskipta og raunvísindasviðs. Nú göngum við úr salnum, fyrst fara rektor og heiðursgestur, sviðsforsetar, kandidatar og starfsfólk. Fyrir hönd háskólans á Akureyri. Óskum við kandidötum og fjölskyldum þeirra innilega til hamingju með daginn. Verðið sæl.